Hár jılı atızlarımızda hár qıylı zıyanlı jánlikler ushırasadı. Bulardan sorıwshı jánliklerge órmekshi kene, basqa tripsler, jáne de shırınjı, biytler uqsaǵan zıyankesler. Bular ósimliklerdiń sogın sorıp, ósimliktiń zúráátiniń tómenlewine alıp keledi. Bularǵa qarsı gúresiw ushın keyingi waqıtları biologiyalıq usıl keńnen qollanılmaqta. Bunıń ushın biologiyalıq usılda altın kóz imagisinen paydalanǵan júdá maqul. Altın kóz atızımızda kóplep ushırasadı. Bul altın kózdi endi uslap atızǵa jiberiw ushın úydiń qasındaǵı lampochkalarǵa kelgen altın kózdi jıynap bankilerge salsaq hám ishine material salsaq, sol materialǵa óziniń tuqımın qoyadı. Ol qoyılǵan tuqımdı jıynap atızǵa jibersek, atızdaǵı zıyankeslerdi azaytıwına alıp keledi. Al bul jerde bankige jıynalǵan imagisi, úlken gúbeleklerin hám atızǵa jiberip eki ret paydalanıwımızǵa boladı. Bul diyqanlarımızdıń atızındaǵı zúráátin ósiriwine júdá óziniń salmaqlı úlesin tiygizedi. Altın kózdi kóp rawajlanıw dáwiri iyun, iyul, avgust aylarına tuwra keledi hám usı dáwirlerde úylerde óndiriwge boladı. Altın kózdiń úlken jastaǵı imagisin úy qaptalı atızlar eginlerinde qollanıwǵa hám teplicalarǵa qollanıwǵa boladı. Endi altın kózdi ximiyalıq preparatlar qollanǵan dalalarǵa shıǵarıwǵa da bolmaydı. Sebebi altın kóz ázzi bolıp, ol ximiyalıq preparatlardan nabıt boladı. Ximiyalıq preparatlardı kóplep qollanıw qımbatqa túsedi hám qorshap turǵan átirapqa zıyan tiygizip, adam, haywan organizmlerine tásir etip, záhárleydi. Sonıń ushın biologiyalıq usıldı qollanǵanda arzan hám átirapqa zıyansız bolıp, awıl xojalıq eginlerinen taza ónim jetistiriwge boladı. Meniń ájapam Mamakem paydalı jánliklerdi zıyankeslerge qarsı gúreste qollanıw haqqında GGGI-nıń Aral teńizi joybarınıń ıqlım ózgeriwi hám awıl xojalıǵı boyınsha treninglerinde esitken. Biziń ıqlımımız barǵan sayın qatal bolıp baratır, al zıyankeslerdiń tásiri de barǵan sayın artıp barmaqta. Keliń, olar menen zıyanlı ximikatlardı qollanbastan, paydalı jánliklerdi qollanıp gúreseyik.